Mae'r anghydfod efo y BBEC yn peri bryder mawr i mi ar hyn o bryd. Dwi'n cytuno efo galwad eos y dyla cantorion Cymraeg gael y tal iawn am ei gwaith ac o'n i'n teimlo be allwn ni wneud i gyfrannu at yr ymgyrch er nad ydw i'n canu offeryn ac mewn band. Wedi arweiniad Meredydd Evans fod o'n gwrtho cyfrannu at raglenni Radio Cymru, mi deimlis i y gallwn ni na hefyd fel awdur datgan na fyddwn ni yn gweithio i'r BPEC ac yn cyfrannu gwaith nes bod y BPEC wedi cytuno i dilera EOS. Felly, er mod i wedi sgwennu stori fer cyn yn adolyg, mi sgwennes i at yr awdurdod a dweud na fyddwn ni yn cyfrannu ac byddwn ni'n fodlon iddyn nhw recordio'r stori, ond nid yn fodlon iddyn nhw i darlledu hi nes bod yr anghytundeb wedi i setlo. Ac unrhyw un arall dwi'n annog iddyn nhw, mi allwch chi wneud hyn a mae o yn dwy'n pwysau ar y BBEC. Yn ddiweddar, mi ges i lythyr gan y BBEC o'r Adran Gytudimpa yn Llundain yn deud na allen nhw reid cytundeb yn yr iaith Gymraeg i mi. Please accept my apologies, but we are currently do not have this agreement in Welsh, so I hope the English version would be acceptable on this occasion. Yr ateb yn syml ydy deud na i Saesnigrwydd BBEC gwrthwynebu y canoli a datgan bod Radio Cymru yn wasanaeth cenedlaethol a dylan nhw barchu yn iaith ni.